Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 4, daw kaji 12 kaw na 17, 23 kaw na 25 du hkra rai nga ai. Siria mung ting hta shi a mying gumhkawng mat wa ai. Shanhte gaw ana ahkya amyu myu hte machyi makaw hkrum ai ni, makret machyi hkrum ai ni, nat kap ai ni, mamung mung ai ni hte lagaw lata katsing si ai ni hpe shi kaw woi sa ma ai. Shi shanhte hpe shamai shatsai ya wu ai. Hkristu hta hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw shi a aten du jang, sumsing mungdan a lam hpe hkaw tsun dan wu ai. Shing rai, Siria mungdan ting hta e shi a mying gaw kajai gumhkawng mat wa sai. Dai mungdan ting na ana ahkya amyu myu hte machyi makaw hkrum ai ni, nat kap ai ni, lagaw lata katsing si ai ni, law malawng gaw, Madu Yesu kaw sa si shamai la masai rai nga ai. Shiga madat nu wa ni, machyi ai ni tsi sara kaw sa ai, nga ai hte maren, anhte nang ngai mung, ndai amyu masha ni zawn, hkumhkrang hte wenyi lam yan ni hta laja lana rai, machyi dam jau hkrum nga ai ni, si si hkam la ra ai ni, rai nga na ga ai nhten, grau nna wenyi lam yan ni hta e, Karai Kasang hte tsanggang mat wa ai lam ni, tinang hkan sa ra ai makam masham tara lam ni hpe tawt lai let, n teng n man, n jaw n htuk ai hku sak hkrung nga chye ga ai. Nhtan shai ai hku nga sa chye ai anhte a asak hkrun lam hpe, lawan dik ai hku shi Madu Yesu kaw sit sa let, si lajang la ai rai yang, hkumhkrang hte myit masin, wenyi mung ngwipyaw hkam kaja let, asak hkrung hkawm sa lu na teng sha rai nga ga ai law.